Okay, well, it is another exciting Family Sunday at Tika. はい、またさらにエキサイティングなファミリーサンデーがやってまいりました。So I hope that you came to church ready to have some fun today. なので今日は皆さんもう楽しむ準備はできてますか？ And by the way, the bouncy house is coming out today. またこの後にバウンシーハウスも設置する予定です。So, if you don't get anything out of the sermon, just jump in the bouncy house and you'll feel great, I promise. なのでメッセージに何も学ばなかったとしてもバウンシーハウスに持って遊んでください。So today we're talking about the book of Exodus still. 今日はまた先週に引き続き出エジプト記から学んでいきます。And we know that Exodus tells the story of how God rescued the people of Israel from slavery in Egypt. 出エジプト記はイスラエルがこの奴隷の中から神様が救い出したというお話です。And God did some pretty amazing things to rescue his people. そしてその中で神様は素晴らしい奇跡をたくさん行われました。Can any of you kids remember some of those amazing things? 神様がなさった奇跡のいくつか皆さん覚えてらっしゃるでしょうか？ Yeah, you can remember? お、I thought you saw a hand there. Was I wrong? Can you remember any of the amazing miracles God did in Exodus? Just give me one. さあ皆さんと手を挙げて奇跡のいくつかをどうか教えてください。Zion, do you know one? You always save me in situations like this. Yeah. Someone remembers the bread that fell from the ceiling. はい、天井からですね、パンが降ってきた奇跡がありましたね。Yeah, great example. The manna. What an amazing miracle. これね、マナーの奇跡ですね。Can we remember any of the other miracles? 他の奇跡を覚えてらっしゃいますでしょうか、子供たち。We're having a hard time. Adults, can we remember any of the miracles? はい、ちょっと大人の方 We でみん got なでお願い the します。 manna. 助けてください。Oh, that's a good one. Yeah, the sea parting and the army of Pharaoh being drowned in the sea. はい、航海が真っ二つに割れてですね、ファラオの軍隊がその中に飲み込まれてしまった奇跡があります。Yeah, any others? Anyone thirsty here today? Any other miracles? 他にいらっしゃいますかYeah, the waters, the water at Mara, the water from the rock. はい、マラの地でですね、岩から水を出した奇跡があります。So the miracles teach us how salvation works. それぞれの奇跡は救いがどのようになされるかということを表します。Remember, Exodus is the pattern of salvation. エジプト記は救いのパターンというテーマを私はつけております。And that pattern screams an important message. そしてそのパターンはですね、救いに対して素晴らしいメッセージを私たちにつけてくれます。There is no problem too big for God. それは神様にとって大きすぎる問題はないということです。If God can drown an army in the sea, He can help you with anxiety. もし神様がですね、エジプトの軍隊を海に沈めることがおできになるなら、皆さんの今持っているひょっとしたらうつ病などから救うことができます。If God can, make bread fall from the sky, He can find you a job. もし天からですね、マナーを降らせることができるお方なら、皆さんに仕事を探す、与えることもおできになります。If God can make water come out of a rock, He can help you make friends. 岩から水を出すことがおできになる方ならば、皆さんに必要な友を備えてくださることもおできになります。God's power to save has been proven over and over again in Exodus. エジプト記では何度も神様がイスラエルの人々を助けてくださった記事で満ちています。Often people don't want to become Christians. They don't want to become Christians. 時にはですね、人はね、クリスチャンになりたくないという方いらっしゃいます。Sometimes it's because they doubt God's power. それは神様の力を疑っているからかもしれません。They wonder, how can God help me? 神様が私の人生に何の助けになるの？ They think, God doesn't care about my problems. 神様なんて私のこと全然気にしてないよ。Or they think, my problems, they're too difficult for God. 私の問題も複雑で難しくて神様でも助けることはできないだろう。The miracles of Exodus, they call out to people like that. でも出エジプト記の奇跡はそういう人々に対して良いニュースです。They say, God has the power to rescue you. それは神様はあなたを救い出すことができるお方であるということです。
And He's willing to do it. 神様はあなたを救い出したいと願ってらっしゃるということです。But some people have a different reason for not wanting to become Christians. また別の方はね、違う理由でクリスチャンになりたくないと思ってらっしゃるかもしれません。They think it's not for me, it's not for them. ちょっとね、キリスト教は僕のもんじゃないかなとか。Exodus, no, it's a great story. でもエジプト記はそれに対しても素晴らしいメッセージを告げています。Yeah, but it's not a story for the Japanese. エジプト記のメッセージは日本人のために書かれたメッセージではありませんけども、That's a story for Africans, it's for Europeans, maybe Americans even. ひょっとしたらエジプト記は多分ね、アフリカ人とかヨーロッパの人とか、ひょっとしたらアメリカ人のために書かれたんだと思ってるかもしれません。It's a story for the Jews. でも実はこれはユダヤ人のために書かれた物語です。 This is not true. でもそれは実はそういうことではないんですね。Exodus 18 shows us that salvation is for all the people of the world. 出エジプト記18章には救いはすべての人々のためであると書いてあります。 But 3 actions are necessary to experience salvation. でもそこには3つのアクションが必要になります。 The first of these is hearing. まず1つ目に聞くということです。 Okay, I need my helpers to read Exodus 18 verse 1. はい、じゃあボランティアの方に、出エジプト記18章の一節を読んでいただきたいと思います。Okay. さてモーセの衆とミディアンの祭司イテオは神がモーセと御民イスラエルのためになさったすべてのこと、すなわちどのようにして主がイスラエルをエジプトから連れ出されたかを聞いた。 All right, thank you. And are you doing the English too? No, okay. Did we have someone for the English? I know Manaka was reading some. I'll do the English. I can do it. I learned how to read a long time ago. Now Jethro, the priest of Midian and father-in-law of Moses, heard of everything God had done for Moses and for his people Israel, and how the Lord had brought Israel out of Egypt. Okay, you can sit down now, Yoshi. You'll come back in a minute probably. Good job. So Jethro wasn't an Israelite. イテロは、イスラエルの人ではありませんでした。 But he heard about everything that God had done to save Moses and the people. そして彼は神様がモーセをそしてイスラエルの人々を救い出した話を聞きました。 Everyone was talking about it. もうたくさんの人がですね、そのことを話していたんですね。 And this is part of God's plan from the beginning. でもこれは最初からの神様のご計画の一つです。 He chose Israel to make an example of them. 神様はイスラエルの民を使ってご自分の力を表しになったのです。 He chose Israel so that everyone could learn about God's rescue through them. 神様がイスラエルの民を救うことを通して神様が全ての人を救うことができるということを伝えたかったのです。 And it worked. そしてそれが今まさに起こっています。 Jethro heard about what God had done. イテロは神様がしたことを聞きました。 And so did a lot of other people. でたくさんの人が神様がしたことを聞きました。 But Exodus 15 says that most of those people responded with fear. でも出エジプト記の15章では多くの人は神様を恐れたと書いてあります。 So they stayed away. そして神様から逃げました。 But not Jethro. でもイテロは違いました。 He traveled across the desert to find out about salvation. イテロはこの砂漠を旅してですね、これが本当かどうかを確かめに来ました。 Why? なぜでしょうか。 I'm going to need a helper for this one. はい、じゃあボランティアをお願いします。 I got Yoshi again. Okay. He's really eager to read those scriptures. I like that. So, do I have a helper? I'm going to need a helper. はい、だから子供のお手伝いを必要としています。誰か Oh, 来ません you'd be か。 the youngest one ever, but okay. He's coming. Oh, we got one. Okay. Brevin's going to help me out. So, I got a tuning fork here. はい、ここにね、音差があります。 So, you want to hit the tuning fork and so, yeah, stand to the side so they can see. Go ahead and hit it and let's see what 音 happens. 差を叩きます。 Okay, hit it again. No,
just gently. Okay, you can hear the tone it's 聞こえ making. ますか？ So when you hit it, it makes a tone. でこれを叩くとですね、ある音が出ます。 Now, I want to show you something that's kind of cool. I wouldn't be showing it to you if it weren't ち cool, ょっとかっこ actually. いいものを見せたいと思います。 Okay, so, Reverend, Okay, what I want you to do is you got to tell the people, is the ball touching the tuning fork? Can you look, can you see between the ball and the tuning fork? ボールは音叉に触っていますか？どうでしょうか？ It's not touching. So 触ってない。 Brevin says that it's not touching. Well, I want to show you something here. じゃあ皆さんに見せたいと思います。 It wasn't touching, was it? ボールは音叉に触っていなかったのに、 What's that? Okay, we got to do it from this side, I'm told, because they couldn't see. じゃあこっちからもやってみたいと思います。 Okay, Brevin, you got to verify for me again. は Oops, I い。で gotta ブレビン君にちょっと見てもらいましょ It won't stop moving. It'll stop moving in a second. う。ボールが止まるのを少し待っています。 Oh, okay. Thanks for the advice. Okay, is it touching? はい。音叉にボールが触れていますか？ No, it's not 触れてない。 touching. はい。 Okay, here we go again. ですよ。 Uh-oh, it's not quite. Whoops, I gotta move it. I wasn't planning on doing this side. Okay, so here we'll do it again. Pretty cool, huh? Thank you, Brevin. はい、ブレビン君ありがとうございました。面白いですね。 So the resonating sound of the fork moves the ball. ああ、そして、この音叉が揺れることによって、音波を発するわけですね。それによってボールが動くということです。 Jethro was like this. イテロはまさにこのような状態でした。 Hearing rumors of what God had done vibrated through him. 神様のことについて噂を聞いたときに、それが彼の心に響いたんですね。 It made him want to know more. イテロはもっと神様のことを知りたいと願いました。 We hope that the joy of our music and the love of our church would be like that for you. 私たちはこのティカにある教会の中の神様の愛と、またこの、ね、音楽を通しての喜びが人々に響くことを願っています。 As you feel the vibrations in you, draw near to hear more. そして本当にその神様の言葉があなたの心に触れるときにもっと神様のことを知りたいと、Be like Jethro. ね、イテロのように願ってほしいのです。 Now we turn to his second action. That's proclaiming. 2つ目のアクションは、語るということです。 And for this, I need my helpers to read Exodus 18:8. はい。よし君にまた読んでもらいます。出エジプト記の18章の8節です。モーセは州都に主がイスラエルのためにパロとエジプトになさったすべてのこと途中で彼らに降りかかったすべての困難また主が彼らを救い出された次第を語った。Thank you. ありがとうございます。 I don't have an English reader, do I? Okay. This is all me again. I'm going to show you I can read. Moses told his father-in-law about everything the Lord had done to Pharaoh and the Egyptians for Israel's sake and about all the hardships they had met along the way and how the Lord had saved them. I need another helper here. はい、もう一人子供のボランティア必要です。 Oh. Well, we might want to give someone else a turn, Yoshi, if they want. Does anyone, before we take Yoshi, does anyone else want to try? やってみたい方いらっしゃいますか？
No, no one. Okay, Yoshi, you can come back. No one else wants to. Okay. Let me take this out of the way. Could you maybe fold that down for me? Okay. So, what I need you to do is hold this up. Okay. So, which one do you think is heavier, this hammer or that ball? はい。でこのテニスボールとこのハンマーどちらが重いと思いますか？ He thinks it's this one. Okay, well, that's a good guess. よし君はハンマーの方が重いと思いま Oh, he wants to change his mind. す。よし君はテニスボールの He 方が重いって言っ thinks てます。 Pastor Chris is a little bit tricky. またクリス先生が企んでるなと思ってますね。 Let's do a little experiment. You hold that tight, Yoshi, and we're going to find しっ out. かり持ってください。 Well, it does seem, big surprise, the hammer is heavier than the tennis ball. はい、ハンマーの方がテニスボールより重たかったということですね。 Did you know that life is kind of full of hammers? で人生ってこのハンマーのようだと思いませんか？ Life is like full of heavy weights that can fall on us at any moment. 人生というのはこのハンマーのように重たい問題がたくさん降りかかってくるような気がします。 Maybe your heavy weight is loneliness. Hold on to that. Don't hold the string. It's ま going to たそ hurt you. の重いハンマーのようなものはひょっとしたらそれが孤独かもしれません。 Maybe your hammer is, maybe your hammer is like a bully at school. ひょっとしたらハンマーはあなたの人生にとってのハンマーは学校であるいじめかもしれません。 Maybe your hammer is just that feeling that, I don't fit in anywhere. そしてもう一つあなたの人生に降りかかる問題のハンマーの一つは自分の居場所がない。 Maybe your hammer is the feeling that Maybe your hammer is the feeling that nothing you do is ever good enough. またもう一つあなたの人生に降りかかるハンマーの一つは何をやってもうまくいかない気がする。 It seems like, this little tennis ball is powerless to stop the falling hammers, doesn't it? この小さいテニスボールがこの重いハンマーを止めることはできないですよね。 But that's not true. でもそうではないんです。 This little tennis ball really represents God's rescue. このテニスボールは神様の救いを表します。 And God's rescue can stop every falling hammer in your life. そして神様の救いの力はあなたの人生に起こるあらゆる問題や困難を止めることができます。 But you know what? It doesn't work when it's stationary. でもそれが、止まっている時はですね、動いていない時はそれは効果を発揮しません。 The message of God's rescue has to be launched out. なので神様の救いのメッセージはそれは、それを用いられる必要があります。 It has to be proclaimed before it helps. その救いのメッセージは、効果を表す前に必ず誰かによって語られる必要があります。 The stationary tennis ball has no effect on the hammer. この動かないテニスボールはこのハンマーに対して無力です。 But what about the flying tennis ball? でもこの飛んでいるテニスボールはどうでしょうか。 We're gonna see. Okay, so here's the thing, Yoshi. I want you to hold the hammer. When I tell you, go ahead and drop that thing, but not until I tell you. じゃあ合図の時にハンマーを落としてくださいね。それまでは持っててください。 Hold it up high. もうちょっと高く、はい、お願いします。 Okay, here we go. Okay, drop it. ああいう飛ぶハンマーね。 And watch this. So, when we hold it again, I don't think I demonstrated that the way I wanted to. OK、ちょっともう一度やってみたいと思います。 Okay. Oops, it's getting caught on my thumb. ちょっと絡まってしまいますね。 Okay, now drop. It's going up. Yeah, and then watch when I slow down. Pretty cool, huh? Do you want to try spinning the tennis ball? He does. OK。 That's a big surprise.
Okay, you can spin it if you don't hit my head. Okay. Okay, yeah, it does hurt a little. Thanks. Moses proclaims salvation to Jethro, モーセは神様の救いをイテロに語りました。 and Christians must proclaim salvation to the world. そしてクリスチャンもこの世界に対して救いを語る必要があります。 God's rescue is for everyone, 神様の救いは全ての人のためです。 but God depends on those who have experienced his rescue to spread it. でも神様は救われた人々にそのメッセージを語ることを託されました。 Notice how Moses proclaims God's rescue. ここでモーセがどのように神様の救いを語ったかを見てみましょう。 He tells Jethro about the amazing things God has done, モーセは神様がなさった素晴らしい奇跡をイテロに語りました。 but he also tells him about the で difficulties. もその時モーセはそれと同時にその直面した問題についても語りました。 The Christian message is not that we Christians have easy lives with no difficulties. クリスチャンのメッセージというのはもう神様がいれば問題が全くなくなって楽で楽しい人生だよというものではありません。 He has never left us alone or lonely. でも神様がその問題の中で私たちは共にいてくださるということです。 And he has never left us without hope or without help. そして私たちに必ず希望と助けをくださいます。 This is the message we proclaim. これが私たちの伝えるべきメッセージだと思います。 Let me show you one more time because I think it's so cool. はい、もう一回やってみたいと思います。おお。 And this is the message we want you to hear today. Uh-oh. はい、そしてこれが私たちが世界に届けたいメッセージなのです。 The final action we want to consider is believing. 最後のアクションは信じるということです。 So I need my helpers to read verse 11. はい、じゃあ11節を、ボランティアに読んでもらいたいと思います。今こそ私は主があらゆる神々に勝って偉大であることを知りました。実に彼らがこの民に対して不遜であったということにもおいても。Okay? Thank you. Now あ I りがとうご know, ざいます。 now I know that the Lord is greater than all other gods, for he did this for those who had treated Israel or had to those who had treated Israel arrogantly. イスラエルのために対して高慢に振る舞った人々に対して神様は素晴らしい力を表されました。 Jethro shows us the process of encountering salvation. イテロがモーセを訪問したことは救いのプロセスを表しています。 So first it's resonating ideas. They draw him in to learn more. ここの心に響く神様についての情報。 Then Moses shares with him his experience of salvation. そしてモーセが自分が体験した神様の素晴らしさを語るということ。 But at this point, something mysterious happens. でもここで不思議なことが起こります。 Jethro makes a major decision. イテロは大きな決断をしました。 He rejects all other gods. 彼はここで彼の人生にあった他の全ての偶像や神々を捨てたのです。 And he puts his faith in the God of salvation. そして救ってくださる唯一の神を信頼したのです。 Okay, I need two helpers. じゃあ2人子供たちのお手伝いをお願いいたします。 Are there two helpers who can come up here? Okay, here you go.
And here you go. So can I have one of you on each side? じゃあ椅子の横に立ってください。あ、こっち側に来てもらっていいですか？こっち側。Okay. Okay, now don't do anything till I tell you. で、合図があるまで何もしないでください。What is Family Sunday without just a little bit of fire? ファミリーさんではやっぱ火がつきものですよね。Okay, so I've given a balloon to each of you, and it's pretty much the same balloon. この2つの風船はほとんど同じです。Everyone, go ahead and cover your ears. And Brevin, what I'm going to have you do is I'm going to have you hold your balloon just like this, and then I want you to put it on, just straight down on the flame. Okay, now this is going to be loud, so 大きい音が prepare 出ますので yourself. No, ご not 注意 yet. ください。 You need these. はい。 Okay, 耳をカバーして okay, cover your 風 ears. 船を火で炙ってください。 Okay, go. That wasn't too loud, thankfully. 可愛い音が鳴りました。 Okay, so now I want you to do the same thing. Hold it like this, and then put it right on the flame. It has what? You put out the flame. 近づけすぎて火が消えちゃいました。 Try again. A little closer. Pretty cool, huh? All right, thank you guys. はい、ありがとうございました。何も起きませんでしたね。 Do you like those? Your dad would probably buy you some if you asked for some. You guys can sit down. Thank you。ありがとうございました。 Isn't that interesting? なんか興味深いですね。 One balloon pops and one doesn't. 一つの風船は割れたんですが、もう一つの風船は割れませんでした。 I mean, look, they're both just, they're yellow balloons. One pops, one doesn't. 見た目はほとんど同じだと思います。 Belief isn't automatic. 信じるということは自動的に起きることではないのです。 Two people can hear the same message about salvation. 二人の人が同じ救いのメッセージを聞いたとします。 One believes, 一人は信じて、 one doesn't. 一人は信じない。 It's because you have a real choice to make. なぜならそこには選択があるからです。 Listen, God wants to rescue you. ね、聞いてほしいんですけれども、神様はあなたを救いたいと願っていらっしゃいます。 He wants to give you a hope and a future, 神様はあなたに希望と将来を与えたいと願っておられます。 but you have to decide. でも皆さんは選択しなくてはなりません。 You have to take the action of believing just like Jethro did. イテロがしたように私も信じたいと。 Today we've seen that salvation is not just for the Jews. 今日聞きましたのは、救いというのはユダヤ人のためだけのものではないということです。 Jethro proves that God wants to save all people. イテロさんのケースを通して神様は全ての人を救いたいと願っていらっしゃいます。 He wants to save you. 神様はあなたも救いたいと願っていらっしゃいます。 But three actions are necessary to experience salvation. そこには3つのアクションが必要になります。 They are hearing, proclaiming, and believing. それはまず聞くこと、そして語ること、そして信じること。 These actions draw non-Jews into God's salvation in the book of Exodus. 出エジプト記でユダヤ人でない人々が神様の救いに預かっているのです。 But they also draw all people to Christ in the New Testament. そして新約聖書では世界のすべての人がその救いに招かれています。 Could my helpers read Romans 10, 13 through 14? ロマ書の10章10節13節から14節を読んでいただきます。主の皆を呼び求める者は誰でも救われるのです。しかし信じたことのない方をどうして呼び求めることができるでしょう。聞いたことのない方をどうして信じることができるでしょう。述べ伝える人がなくてどうして聞くことができるでしょう。
Okay, ありがとう。thank you. Good job. How then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one of whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? This is how you become a Christian. これがクリスチャンになる方法です。 It's through the acts of hearing, proclaiming, and believing. それは聞くこと、語ること、そして信じることです。 If you want to know more about being a Christian, just ask me or another member of TICA. もしクリスチャンになることについて興味がある方は、私または教会のスタッフに語りかけてください。We would be happy to explain more to you. そして喜んで説明させていただきます。 As we leave, let's also remember to be like Moses. 最後にですね、モーセのことを思い出したいと思います。 Let's proclaim all the Lord has done for us. 主が私たちの人生にしてくださったことを人々に語りたいと思います。 Worship team, please come.